رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, гьуьрметлу стхаяр, рухваяр, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. За вири мусурманриз алукьзавай шад ва нурлу сувар, Идуль-Фитр мубарак ийизва. Къуй Аллагьу Таалади и вацран къене куьне кьур сивер, авур дуьаяр, гайи садакьаяр, авур гьар са хъсан крар Аллагьу Таалади кьабулрай, я Аллагь. И вацран къене къазанмишнавай сувабар, авур кьван хъсанвилер гьамиша чахъ галаз амукьрай ва и вацран къене чна гадарнавай, тавунвай гунагьар чавай гьамишалугъ яз къакъатрай, я Аллагь. Ахпа, гьуьрметлу стхаяр, рухваяр, Аллагьу Таалади чаз ганвай кьве еке суварикай сад язва сив хуьнин сувар. Шукур хьуй Аллагьдиз, и Рамазан вацран къене Аллагьу Таалади чаз мумкинвилер гана сивер хуьдай, ибадат ийидай, таравигьар ийидай, жезмай кьван Аллагь рази жедай амалар ийидай. Ва гьакӀни чна, إن شاء الله الرحمن, къвезвай, алукьзавай суварин югъни Аллагь рази жедайвал кьиле тухун лазим я. Гьа юкъуз чун вири шад хьана, мукьва-кьилияр, дустар, мусурман стхаяр, рухваяр, гьабуруз шад жедай гафар лагьана, гьабурухъ галаз ширин мецелди рахана, инсанриз рикӀиз шадвал гъана, гьахьтин Аллагь рази жедай формада кьиле тухун лазим я чна Идуль-Фитр, сив хуьнин суварин югъ. Аллагьу Таалади чаз тавфикь гурай, я Аллагь. Ва гьа юкъуз ийизвай еке зурба кӀвалахрикай, фарздикай язва, чир хьун лазим я чаз, мусурман стхаяр, рухваяр, ам я хьи закатуль-фитр гун. Закатуль-фитр гун язва гьар са мусурман касдин хиве авай бурж я, акьул-балугъдиз агакьнавай, яни яшдин тамам хьанвай, совершеннолетний, умственно полноценный инсанди гун лазим я закатуль-фитр, эгер гьадан кӀвале гьа суварин йиф ва суварин югъ гьа вахтунда недай, вичиз ацукьдай, недай фу-затӀ, ацукьдай кӀвал-югъ ва алукӀдай пек-парталрилай гзаф артухан шей аватӀа кӀвале, ризкьи аватӀа, гьа касдини гун лазим я. Яни акьван кесибвиле авачир касди. Ахьтин инсанар чи вахтунда вряд ли ава, са юкъуз недай-къведай затӀ кӀвале авачирбур. Ва гьакӀ хьайила гьар са касдин бурж жезва. Гахкун лазим я гьабур гьар са касди закатуль-фитр. Закатуль-фитр ганвай, гузвай кас язва, естественно, конечно, мусурман, умственно полноценный, совершеннолетний инсанди гун лазим я. Гузвай вахт лагьайтӀа чна, закатуль-фитр гудай ихтияр авайди Рамазан варз гатӀумайла кьулухъ уже гудай ихтияр авайди. Но фарз яз, обязанность яз гьадан хиве ам тазвайди, сив хуьн суварин вилик авай йиф, ай гъатран капӀ хьайила, гъатран капӀ хьайила. Яни эхиримжи сив гвай инсандик жезва уже гьа йикъан гъатран капӀ, а гъатран капӀ хьайила, значит, уже гьам язва начало времени обязанности, гьа инсанда возлагаться жезва уже закатуль-фитр гун. Гьа вахтундилай гатӀунна сив хуьн суварин юкъуз экуьнахъ суварин капӀ ийидай, ийидалди гьа арада гайитӀа виридалай хъсан вахт гьам я. Эгер сив хуьнин суварин юкъуз суварин капӀ ийидалди гьа вахтунда ам гуз агакьнавачтӀа инсан а йифиз, экуьнахъни гьа юкъуз, сив хуьнин суварин юкъуз, целый юкъуз гайитӀани жеда, гъатран капӀ жедалди. Гъатран капӀ жедалди гайитӀа жеда, но гъатран капӀдилай кьулухъ ам вегьин уже гьарам я, ам уже запрет я. Но эгер гьакӀ хьанатӀани, инсанди ахъа хьанватӀани, гьада эвез хъувун лазим я, гьам возмещать хъувун лазим я, в любом случае гахкун лазим я закатуль-фитр. Ва нелай гузва лагьайла, гьар са касди вичелай закатуль-фитр гун лазим я, ва вичин иждивениеда авай, яни вичин нафакьада квай инсандилайни. Ам икӀ лагьай гаф я, яни итимди вичин паб, вичин аялар, гьабурулайни гун лазим я, яни вичин иждивениеда квай инсанрилай. Ва диде-бубади чпин аялрилай, бубади, яни вичин аялрилайни гун лазим я, акьул-балугъдиз агакьнавачирбур, яни яшни тамам тахьанвай аялар, несовершеннолетний аялрилайни гахкун лазим я. Ва гузвай шейъни квелди гуда лагьайла, гун лазим я закатуль-фитр, значит, определённый абур авайди Аллагьу Таалади, Аллагьдин Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم къалурнавай чаз няметар, гьабурукай къуьл, дуьгуь ва гьар жуьре гьахьтин шейэр авайди, килигзавайди и инсанар яшамиш жезвай чкадал, чун яшамиш жезвай чкадал, виридалайни гзаф чна ишлемишзавай продукт им ятӀа, гьа продуктдилай гузвайди. Чи вахтара виридалай гзаф ишлемишзавай продукт язва, чна незвай фу. Фу ийизвайди къуьлуьн, пшеничный мукадикай, ва гьакӀ хьайила гун лазим я чи чкадал, чун яшамиш жезвай чи хуьре къуьлуьналди. Имам аш-ШафиӀи мазгьабдал къуьлуьналди гун лазим я, маса шейинал пулуналди, гьабуралди гузвайди туш. Гьадани баян чна, إن شاء الله الرحمن, гуда, эгер къуьл гуз жезвачтӀа инсандилай. Ва гьикьван гуда лагьайла, адаз гун лазим я хьи, 2 килони 700 грамм гайитӀа дуьз жеда. Къуьл 2 килони 700 грамм. Жезмай кьван ихьтин михьи, дуьз ихьтин къуьл я, вич цайитӀани экъечӀдай жуьредин гьахьтин дуьз къуьл гун лазим я. Эгер къуьлуьналди гуз жезвачтӀа инсандивай, гьадаз пулуналди гуз кӀанзаватӀа, гьада лугьун лазим я хьи, имам Абу Гьанифа мазгьабдиз табий хьана гузва лагьана. Яни ният ийидайла лугьуда, за ният ийизва жувалай фарз тир закатуль-фитр зеэр гуз, Абу Гьанифа мазгьабдалди пулуналди лагьана. Эгер пулуналди гуз хьайитӀа. Ва ниятдикай мад рахайтӀа лугьун лазим хьи, ниятни авун лазим я, обязательно ният авун лазим я, вичелай инсанди закатуль-фитр зеэр гудайла. Ихьтин жуьреда ният ийида: за ният ийизва жувалай фарз тир закатуль-фитр зеэр гуз сад Аллагь патал. Эгер жуван аялдилай гузватӀа, лугьуда: за ният ийизва жуван гада, тӀвар кьадай гададин, гьадалай фарз тир закатуль-фитр зеэр гуз сад Аллагь патал. Рушалайни гьакӀа, эгер жуван юлдашдилай гузватӀа, ният ийида: за ният ийизва жуван юлдаш, юлдашдин тӀвар кьуна, гьадалай фарз тир закатуль-фитр зеэр гуз сад Аллагь патал. Ва эгер маса касдилай гузватӀа, маса касдилай гудай ихтияр ава, эгер гьа касди чаз ихтияр ганватӀа, гьадалай ихтияр къачун лазим я. Яни а касди лугьуда: за ваз ихтияр гузва залай фарз тир закатуль-фитр гуз сад Аллагь патал. Чна лугьуда: за кьабулна. Эгер акьул-балугъдиз, яни яшди тамам хьанвай аялрилайни, гьа аялди вичи гун лазим я, эгер ада 15, 20 йис хьанвай и так далее, совершеннолетний аялдилай, гьа аялди вичи гун лазим я. Диде-бубади гьадалай гузвай туш закатуль-фитр. Но диде-бубади гьадалай гудай ихтияр ава диде-бубадиз, эгер гьабурулай ихтияр къачун лазим только. Яни ихтияр къачуда: чан хва, вуна заз ихтияр гузвани закатуль-фитр зеэр валай гуз, фарз тир, гузвани вуна заз ихтияр? Гьада эхь лугьуда. Или гьада вичи бубадиз лугьуда: за ваз ихтияр гузва залай фарз тир закатуль-фитр зеэр гуз сад Аллагь патал. Бубади за кьабулна лугьуда. Яни са касди маса касдилай гудайлани, ахпа ният ийида: за ният ийизва жуван гада, тӀвар кьуна, гьадалай фарз тир закатуль-фитр гуз. Зун векил авур. Или са маса касдилай, посторонний касдилай гузватӀа, сифте гьадалай ихтияр къачуна чна, ахпа ният ийидайла лугьуда хьи, за ният ийизва зун векил авур фулан касдин гада фуландилай закатуль-фитр зеэр гуз лагьана ният авун лазим я. Ва гузвай чкани чир хьун лазим я чаз, гузвай ксарни чир хьун лазим я, гьар каткай касдизни гун дуьз къвезвай туш. Авайди Аллагьу Таалади Къуръанда къалурнавай ва Аллагьдин Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьадисрал къалурнавай муьжуьд категория инсанар ава, гьабуруз гун лазим я. Абур язва нишияр, къекъвер, кесибар, гъазаватда авай инсанар, эгер дуьз гъазаватда аватӀа, закат кӀватӀна, ам закат пайзавай инсанар, гьахьтин категория аватӀа, эгер лукӀ определённый ихьтин договор кутӀунна ахъайнавай, вичи пул гахкуда лагьана, гьахьтин лукӀвиляй азад авунвай кас, абур чи вахтара авач, гьахьтин кас, вич буржар кьунвай кас, эгер дуьз рекье, гьалал рекье буржар кьунвай кас аватӀа, буржар вичел алай кас, гахкуз жезвач буржар гьадаз, сафарда авай кас, вич чи хуьре хьана гьа суварин юкъуз, ва мад цӀийи мукьвара дин кьабулнавай кас, дин ислам кьабулнавай кас, гьа муьжуьд категорияр язва, гьа категорийрикай садаз гун лазим я. Ну, абурулайни виридалай гзаф чи вахтунда, чи чкайра, чи хуьрера авай категория язва, кесибар лугьудай категория, нишияр ва маса абур категория чи чкайра вряд ли ава, тӀимил ава жеди, но основной категория, основная категория чи вахтунда авайди ам язва кесибар. Кесибар лагьай кас ам я хьи, эгер вич хьтин уровеньдин кас, вичин сословиедин инсанар яшамиш хьун патал, эгер гьа вичин сословиеда авай хьтин инсанар хьиз яшамиш хьун патал адаз герекзаватӀа эгер 100 манат, адаз къвезвай доход язва 80 манат, 70 манат, к примеру, гьа гьахьтин доход авай кас. Кесиб лагьай гаф ам туш хьи, ам вообще кӀвал-югъ авачир, алукӀдай пек-партал авачир, недай фу-затӀ авачир кас туш а кесиб. Чи хуьре авай более-менее агакь тийизвай хьтин ксар, гьа гьахьтин касдиз лугьузвайди кесибар. Гьа гьахьтин касдизни къвезва закатуль-фитр гун. Мад лугьун лазим я хьи, садбуру гуз инсанри, к примеру, етимар лагьана, инвалидар лагьана, гьабуруз. Эгер инвалидарни етимар гзаф пай, конечно, абур кесибар жезвайди я, эгер гьа кесибар лугьудай категориядик кватӀа гьабур, гьабуруз къвезва. Но мумкин хьун инсан етим ятӀани, инвалид ятӀани, мумкин абур девлетлубур хьун ва и кесибрин категориядик авачиз хьун. ГьакӀ хьайила гьахьтинбуруз къвезвай туш, гьам етим ятӀани, инвалид ятӀани, кесибар туштӀа, гьабуруз, гьахьтин категория авач. Садбуру гзафбуру ийизвай ошибкаяр гьамани. Ва мад лугьун лазим я, закатуль-фитр, зеэр, амай закат хьиз, маса закатуль-мал гузвай хьайиди хьиз, ам гузвайди хуьруьн къене. Хуьруьн къене гузвайди закатуль-фитр, ва маса хуьруьз, маса шегьерриз ам ракъурдай ихтияр авач. И хуьре закат гудай, къведай категория авачтӀа, ахпа чи къунши хуьрериз гузвайди я, гьакӀ дальше физвайди. Чи хуьре, чи чкадал гун лазим я закатуль-фитр. Ва эгер касди сивер хвеначтӀа, ам сивер хуьн тавун, конечно же, еке гунагь я, вад дестекдикай исламдин сад язва Рамазан вацра сив хуьн. Но гьа гунагь авунватӀа инсанди, эгер сив хвеначтӀани, гьа хвеначиртӀани, а мусурман ятӀа, а мусурмандиз всё равно закатуль-фитр гьадани гун лазим я, сив хвеначтӀани. Сив хвеначтӀани. Ва чи къенин йикъалди фикир авурла, эгер Абу Гьанифа мазгьабдал гуз хьайитӀа пулуналди, гьикьван лугьуда, гьикьван я лагьана хабар кьуртӀа, ам жезва хьи, Абу Гьанифа мазгьабдал закатул, зеэр, сагь жезвайди 3 килони 700 грамм. Имам Шафии мазгьабдал 2 килони 700 грамм ятӀа, Абу Гьанифа мазгьабдал ам язва 3 килони 700 грамм. Гьадан къимет гьикьван вуч ятӀа къуьл килигна, гьадахъ галаз, значит, эквивалент гьадан гьакӀ гуда. Ну, Абу Гьанифа мазгьабда ихьтин кӀвалах ава, эгер закатуль-фитр гузватӀа къуьлуьналди, а къуьлуьнин са половина сагь гайитӀани жезвайди. Ам жезва где-то са 2 кило, приблизительно 2 кило, а 2 кило гьикьван жезватӀа, чи вахтунда къе 8 манат авани, 9 манат авани къуьл, значит, соответственно, са 20-25 манат, 30 манат гайитӀа, эгер уверен я, са касдилай. Пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, гьадисда лугьузва хьи, сивер хвенва даже ксарин сив лугьузва хьи, Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, гьадис ава хьтин, цаваринни чилерин арада жеда лугьузва, яни я кьабул тавуна гьахьтин амуни авач, я кьабулна лагьана гьамуни жезвач. Гьа гьахьтин состояниеда жеда лугьузва, معلق بين السماء والأرض, цаваринни чилерин арада жеда лугьузва гьа сивер, инсанди закатуль-фитр гудалди. Ам кьабулунин себеб язва закатуль-фитр гун, мумкин хьун чна, чагай ахъа хьана гъвечӀи ошибкаяр, гъалатӀар, сив хуьдайла хьайи, ихьтин герек авачир ихтилат хьайитӀани, ихьтин абур хьанватӀа, гьабурулай как кафарат яз жеда лугьузва хьайи ошибкайрилай закатуль-фитр. Къуй Аллагьу Таалади чаз Аллагь рази жедайвал гьа суварин кьиле тухудай къуват гурай Аллагь. Виридаз мад сеферда гьа сувар мубарак хьуй виридаз. Аллагьу Таалади гьамиша шадвилер, хъсанвилер, Аллагь рази жедай кӀвалахар кьиле тухудайвал Аллагьу Таалади чаз тавфикь гурай. الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان. رمضان.